Oke, kembali lagi di Produk Random Channel. Di video kali ini saya akan mereview sebuah obat. Ini adalah obat batuk, pilek, demam yang sangat mujarab ya menurut saya ya. Di video sebelumnya saya sudah pernah mereview obat batuk ini yang bernama Alpara ini yang berbentuk kaplet ya teman-teman. Jadi sekarang Alpara sudah menyediakan obat batuk yang berbentuk cair atau sirup ya teman-teman. Oke, secara tampilan seperti ini ya teman-teman. Oke, seperti obat batuk sirup pada umumnya. Di sini tertera neto 60 ml. Oke, dari khasiatnya, jadi antara yang kaplet dan yang sirup ini tidak jauh berbeda ya teman-teman, hampir sama, hanya berbeda dalam kemasan dan bentuknya saja. Penggunaan atau aturan pakai 3 kali sehari setelah makan ya teman-teman. Untuk dewasa, untuk di bawah umur 12 tahun hanya 2 kali dalam sehari setelah makan. Oke, di sini kita review sedikit untuk penggunaan dan apa saja efek sampingnya ya teman-teman. Oke, di sini tidak begitu terlihat jelas, akan saya bacakan saja. Jadi ya ini indikasinya meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan bersin-bersin disertai batuk. Oke, jadi saya cerita sedikit ya teman-teman. Beberapa bulan yang lalu di medsos sangat viral ya obat batuk ini, tapi yang berbentuk kaplet. Jadi karena musim pandemi, jadi obat batuk ini sangat disarankan. Saya juga tidak tahu, tapi saya memang merasakan sendiri obat batuk ini sangat berefek sekali, cukup meredakan dan cepat sekali cara kerjanya ya teman-teman. Jadi efek sampingnya mengantuk, gangguan pencernaan, gangguan psikomotor, dan mulut kering. Ya seperti obat batuk lainnya. Jadi tidak jauh berbeda efek sampingnya. Jadi setelah minum ini memang teman-teman harus istirahat total di rumah ya teman-teman, untuk mendapatkan hasil yang maksimal dari obat ini ya. Di sini dosis pemakaian saya jelaskan kembali. Anak-anak umur 6 sampai 12 tahun 2 sendok takar. Untuk dewasa 3 kali dalam sehari ya teman-teman. Oke, di sini cukup jelas, jadi agar teman-teman tidak ragu lagi, teman-teman bisa baca secara detail di kemasan box ini ya teman-teman. Oke, untuk saya sarankan untuk penderita darah tinggi atau hipertensi untuk tidak meminumnya tanpa anjuran dokter. Jadi obat ini menurut saya sedikit keras. Jadi sebelum diedarkan secara komersial, obat ini dulunya memakai resep dokter, tapi sekarang sudah dijual bebas di toko obat atau apotik ya teman-teman. Oke, jadi Alpara sudah mendapatkan mungkin atensi dari masyarakat bahwa obat Alpara ini sangat mujarab, jadi akhirnya diproduksi secara massal. Oke, nah di sini ada peringatan, awas obat keras, baca aturan pakai sebelum menggunakannya. Oke, kalau dari harga yang tertera di box ini harganya 15.000. Namun saya beli di apotik harganya 9.500. Mungkin pada saat itu sedang promo ya teman-teman. Jadi saya juga cukup aneh, harga obat sirup di bawah harga 10.000 ini cukup murah sekali ya teman-teman. Ini ada aturan pakainya, kocok dulu sebelum diminum. Oke. Di sini mengandung beberapa bahan, antaranya paracetamol dan lain-lain ya teman-teman. Oke, setelah kita review bagian luar, kita buka isi dalamnya. Nah, di sini ada 1 botol sirup obat batuk Alpara. Kemudian di sini ada sendok takar. Oke, jadi teman-teman tidak perlu khawatir dan repot kembali untuk menakarnya ya, sudah ada sendok takarnya. Oke, di bagian kemasan juga ada aturan pakai dan indikasinya. Jadi teman-teman wajib membacanya sebelum meminumnya ya teman-teman. Di pengalaman saya dan
komentar-komentar di video saya sebelumnya sangat positif ya tentang obat batuk ini. Jadi beberapa kawan juga menggunakannya dan mendapatkan respon yang sangat bagus karena obat batuk ini sangat mujarab ya, salah satu obat batuk yang sangat mujarab dan disarankan. Ini adalah Alpara dengan kemasan baru dan bentuk baru berupa sirup obat batuk. Oke. Jadi sekian dulu video dari Produk Random Channel. Jika kalian suka dengan video ini silahkan like, comment, share, dan jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Jika ada pertanyaan silahkan ketik di kolom komentar, dan nantikan video-video berikutnya dari Produk Random Channel. Oke, terima kasih dan sampai jumpa.